Ana, i rongo ake rā koutou, ko te toihau o te iwi o Te Rarawa a Haami Piripi tētahi kei te kaha whakahē i te pire takutai moana hou a te kāwanatanga. Ko Te Rarawa tētahi o ngā iwi nui o Te Tai Tokerau, ā, kei raro ōna takutai moana pērā i te Oneroa a Tohe, i te maru o tēnei pire takutai moana hou. Kei te tū mārō a Haami Piripi me ana whakahē ki te pire takutai moana hou. Kua tini kē, engari kua tini hei painga mō te Pākehā. Ko te whakahē nui hei tā te heamana o Te Rarawa, ko te ono tau kua whakawāteatia mō te Māori ki te whakatakoto i ana kokoraho ki ōna takutai moana, me te whakapono ka nui ake te mana Pākehā ki tō te mana Māori. Kua tini anō kia whai taitara Pākehā ngā kaunihera ā-rohe ki ngā, ki ngā wāhi ports nei, nā, kua whai mana tūturu hoki rātou, engari anō mō te Māori. Kotahi te whakaaro, kotahi te wero. Mā te kāwanatanga te hē, i te mea kei te kāwanatanga ngā kāri katoa. He mea kōkiri te pire nei e te kāwanatanga o Nāhinara me te Pāti Māori. Heoi kāore tēnei rangatira Māori i te whakapono he hua kai roto mō te iwi Māori. Kua mau tonu te kāwanatanga nei ki ngā tikanga, ki ngā niho o tēnei ture, kia ngau pai ngā ngā mana o te Māori. I te mutunga ake, koinei noiho te ara e whiwhi ai te Māori i te taitara ki ōna takutai moana. Ko te pātai, mēnā rānei ka whāia te huarahi nei e te iwi o Te Rarawa. Heta Gardner, Te Karere.